Challenge makan sesuai gambar. Wah, yang pertama ada pizza. Wah, tapi itu bukan pizza ya, tapi yupi guys yang dimakan. Terus selanjutnya, mata dimakan. Waduh, serem banget. Terus yang selanjutnya makan apa lagi nih? Wah, makan roti coklat guys. Nah, selanjutnya makan lemon. Ih, emang gak asem apa? Duh, sama kulitnya juga dimakan. Gimana sih? Aturan kan dikupas dulu. Terus itu apa? Asem kayaknya ya guys. Bener gak sih?